Шьҭа итрадициахаз афестиваль амҩаԥгара ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп ҳдиаспора ахаҭарнакцәа реиԥш Москва ақалақь ауааԥсырагьы. Иџьоушьаша иара анымҩаԥысуа ахьҭақәа наҟ инаскьаны, Аԥсынра еиԥш ихааӡа амра ԥхоит. Ус иҟан уажәгьы. Аԥсуараҿы ишаԥу еиԥш, асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа аԥшәмацәа рԥылон. Москва иҟоу аԥсуа диаспора анапхгара афестиваль амҩаԥгаразы иҟарҵаз аԥшьгара адгылара арҭеит Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа, атәыла акультура аминистрра, Москва ақалақь акультуреи адәныҟа аекономикатә еимадарақәеи рзы адепартаментқәеи. Афестиваль апрограмма хацыркын Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқаррақәа ргимнқәа рырҳәарала. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Москватәи аԥсуа диаспора анапхгара ахантәаҩы Беслан Агрба. 364 дня в году мы чувствуем себя, абхазы в Москве, гостями, потому что мы здесь находимся, в этом прекрасном городе. Один день просим москвичей быть нашими гостями, почувствовать себя в Абхазии, почувствовать её дух, её культуру. Афестиваль аиҿкааҩцәа, аҭааҩцәеи дрыдныҳәалеит Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа. Благодарю я прежде всего мэрию Москвы, которая нам всегда оказывает такую помощь в проведении различного рода фестивалей, где наша диаспора или посольство совместные мероприятия проводят. Лично Сергея Евгеньевича, вот он у нас присутствует сегодня на нашем празднике, за ту теплоту, за заботу, которую они проявляют к нашей родине и к нам. Большое, конечно же, большое человеческое спасибо, Беслан Родионович, вам лично. Отрадно то, что сегодня все вместе организовываются такие праздники большие, популяризация идёт нашей страны, нашей культуры, нашего народа, нашего быта. Огромное всем участникам спасибо. Приветствую вас всех на нашей территории, как говорится, в частице Абхазии в городе Москве. Ажәа иман иара убас Москва ақалақь адәныҟа аекономикатә еимадарақәа рдепартамент анапхгаҩы Сергеи Чериомин. Для нас отношения с Абхазией, наверное, являются такими особенными, особенно в этом году, потому что в июле большая делегация правительства Москвы находилась в прекрасном городе Сухум. Мы подписали программу сотрудничества на ближайшие 3 года. Мы тогда организовали концерты лучших московских коллективов, наших прекрасных артистов. Сегодня у нас в Москве такой замечательный праздник. Все москвичи смогут насладиться удивительной многовековой культурой этой страны. Ажәа иҳәеит Москва ақалақь аԥсуа абаза жәлар рдиаспора абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Иури Агирбов. В Москве около 50 тысяч адыгов, черкесов, и мы искренне, с большой любовью относимся к братскому народу Абхазии. Это наши близкие друзья. И мы рады, что сегодня в такой солнечный день, прекрасный день, мы все здесь собрались, чтобы отметить нашу, я бы сказал бы, историческую такую дружбу. Для прекрасной маленькой Абхазии верным другом является Великая Россия. И мы очень радуемся вот такой дружбе. На абазинском языке есть одно слово «бзила». На черкесском языке есть такое слово «гъуэгу-махуэ», в добрый путь. Ари аныҳәатә мшы иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала Москва инхо ҳдиаспореи аиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа. Уи аҽны аконцерт шлымазгьы дымҩахыҵит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа. Лара иаразнак аҿар лыдизалеит агәалашәаратә фото ацҭыхразы. Мне очень приятно, что здесь, в этом потрясающем парке, есть такой абхазский праздник, когда люди приходят, посмотрите, сколько людей, это замечательно. А что такое Апсны? Что такое Абхазия? Это страна души. И, конечно же, частичка Абхазии, частичка страны души здесь, в Москве, в центре Москвы. И мне очень приятно, я абсолютно благодарна и счастлива, что у нас есть Беслан Родионович Агрба, который всё это организовывает много лет, и главный абхаз в Москве у нас, это очень приятно. Так что, друзья мои, будьте счастливы, здоровы и получайте колоссальное удовольствие. Сентябрь, замечательная погода, приходите все в парк. Афестиваль апрограмма ҳәаақәа даара иҭбаан, дасу илшон араҟа иԥшаар зызҿлымҳау аус. Ақалақь игәҭаны иҟоу абаҳча Ермитаж аҿы иахьа игоит аԥсшәа. Ара имҩаԥысуеит аԥсуа культура афестиваль. Афестиваль иаҭааз алшара рымоуп Аҟәатәи аԥшаҳәаҿы анеиааиразы, анард асразы, ҳмилаҭтә кухниа афатәқәа ргьама абаразы, иара убас ирацәаны. Асасцәа рхы ԥыршәон еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы. Аӡәы раԥхьаӡа акәны анышәаԥшь лыхҟаиҵеит, аҽаӡәы иҭижьит ихатәы аԥсар. Араҟа иԥыршәеит имариам ажьыҩ иус, ахәыҷқәа ракәзар ргәы ацԥыҳәан ирҵеит аԥсуа бызшәа ашьҭыбжьқәа. Аҟәатәи аԥшаҳәа угәалазыршәо аҭыԥ аҿы иԥибашәеит ашахмати анарди асра бзиа избо. Амҩаԥысуеи ахәмарра? Макьана ибзианы ицоит, ас сызцарц иааиуа џьысшьоит абри аԥсуа хаҵа. Шәара шәгәы ишԥаанаго, иаиааиуада? Саԥхьа итәоу, саԥхьа итәоу аҩыза бзиа диааироуп, дсасуп иахьа, асасцәа апату рықәаҳҵоит. Аҿар акыр изызҿлымҳаз акы акәхеит ахыци ахәымпали рыла ахысра. Урҭ рыбжьара иҟан маҷк аԥышәа змаз реиԥш раԥхьаӡа акәны ахыц зкызгьы. Раԥхьаӡа акәны ҳалахәуп аиԥш зеиԥшу афестиваль. Амала ҳара ус ихацҳаркижьҭеи ари аҩыза аус ааԥхьарақәа ахьҳамоу рацәоуп. Аха арахь, ҳәарада, ҳцарыма ҳәа ҳагьымхәыцит, избанзар аԥсуа культура шаҟа амҽхак ҭбаау, шаҟа ибеиоу дырбара азыҳәан ахыци ахәымпали рыла ахысрагьы иахәҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә символика агерб аҿы иану мацара уахцәажәозар, еилукаауеит ари аԥсуа изыҳәан спорт хкны акәӡам ишыҟоу, ари аԥсҭазаара иахәҭакуп, шаҟа агәцаракра рҭо жәбоит зегьы. Асасцәа алшара рыман ҩ-цәыргақәҵак рҭааразы. Акы асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа, аҩбатәи аиааира иазкыз афотосахьақәа, иара убас еиҿкаан аԥсуа нхашьа, абзазашьа узырбо акәакь. У меня такое впечатление, как будто я попала в Советский Союз, когда все народы были равны, и мы прямо обожали друг друга. Особенно вот мне очень нравится кавказская культура, абхазская культура. Все кавказцы такие красивые, выразительные, интересные, умные, остроумные. Я просто в восторге от них. И с какой экспрессией они танцуют. Я очень довольна сегодняшним праздником. Попробовала чаи всякие, очень такие вкусные, пикантные. Магнитики нам подарили тоже такие с изображением. Афестиваль апрограмма гәыцәс иаиуит аԥсуа чара амҩаԥгара. Москва ақалақь агәҭаны игеит аҭацаагара ашәа, еизаз идырбан аԥсуа чара иамоу ақьабз аҵас. Анаҩс имҩаԥысит аестрадатә концерт. Афестиваль асимвол арашь акәзар, амҵәыжәҩақәа еиҵыхны аԥсадгьыл ахь иԥрит, шықәсык анаҩс даҽазнык иаҳҭаарц азы. Нона Кәыкәсқьырԥҳа, Москвантә аԥсуа телехәаԥшра азы.